kardom apang si ani kar bilat kelang ratona phan kardom na pajere kardom ani bang tanang li tuma phan isi akenang sot la pen plek chega beta na kiban tipo moson thot si pini la thot si tami isi akenang sot beta na kiban pije phan si non ne likar jap lake Bisonat along ri Bohopur LAC ke parlo Helem Sirajuli arong along sinon ne liteklo ning arong abeta lake ingdeng thomke brakini habar ka bi risonim so rongaje dak panini aparman tadak karbi jutang asong atum japatir pi ponsel bangso asai deng ponno na selang litum ko pipi asai deng sikideng ponma lapen ko mamasi nakistong donji ma angton alam kachini ponjap phan pori ponpo dadag litum isi pin pornangji khe banga khe angnum long dodun kok positame dak bisonat along ri along kedo akar biatum pini ani eta methanga jutang jupat pindeng sumpot ingcuklong along situlang dake kesia satung kache paduk lapen alang litum akapori a joine lo ase neli meipu phan chingkidam dia phan pini la bangso arong aje kang pupi ason ben penal hisar paman pen nakistong dun PDC ke along aparem chairman lo song visit ing tikata ke hai lase alang li pensi chingki chethan pon phaneli pori pon pon akha apang sin nang phan kardom na pajirik lo nang li pini ladak bisonat along ri dak sirajudi long kapaman pon habar kar pidisto nin so rongaje pini ke chengsi arani lo ladak nang li phan rongaje kangpu aphan nang li phan chu phapen nang leng ke chedom dun long pen ko an ning arong no sar nang than dun ni jima ali penne ke jorolo na tum enikar bi life tumhata si tini ladak na chitong dunong ke ni ta ni kopai puta jima thalo la pen ke ningarong pik thangyang lo ajima ladak ni ke thang jo da ke min hang the ka mi lo adim lo sa posi ansu se ningarong lo ladak ting anta dak do kar betu mi hang ne ajudang cheng phon jutang chiting ni no anta take dam bulute non la dak pe malo yo na sol ke cheng dak ma malo na sol ke cheng la puna dangya asam lo pangang lum si gitu sita me la song bong sita me ami thanga jutang chiting ni la ke la son na long se aru nim tham pini nang hang ma ni li bange ningarong pik thangjang lo mai kitong kitong lo owe kimia to ma phan jutang kacharai kom je abu thak nang lihin pen kupya bidi sore seping to ma ke hai la lo putang ini lanang deng ke nang le rok lo apang thang ke klem atun chipindu ko apot chipini lanang deng ke nang le lo pasi alang litung ta non ke manin ne bang ke sar lo arta do lo manin ne bang ke mithang hem ali kam ta chiklem apor lo la ta bang ke akai ke apor nang chipitun thek thek ta hai kasi neli udam yibang ke lason por hurbang ke karbi rison itu tum manala tum artu tepik neli matha dam angtum karbia jutang ansu si angsong pon ni phan ansu si kapi ni kapi chan je phan ge lang to artu tepik la si alang tum bang si chipiduk nang ko chipiduk pik nang ko usini lege rison itu tum phan chuning ri chorola ke hai ni ladak bisonat along ria long karbi jutang song mate KCS amepu jukan terondo alang lipan the thethini alam chingki chethan pon thik po la pen alang lipan chingki chethan pon pe phang alang lipan isi alam the joro nang kokji alang li dak bisonat aha baralong aja semet owe kimi atuma phan karbi atum abarim ajutang abarim poromalon pen chenglok ajutang jupat pen chenglok anton alang li ong tung arni ningkan pen sitame jutang long cerap kling pen kacesong abang pulo la pen jutang kaparing adverja phan inut apin po pusi punang kok jila si alang lipan sini linon cingki cetan pon papang si teron sahona lipan kardom na pajerik lo asi pini nang litung la bangso indeng thom kepra hini hawar kar pirison so rongaje katalon aku pipi asa yang deng si kedeng pon ma la pen niko ana farman ma nang cetan ni je bangton alam kardom storolo ini live asi nitu masayang deng ke aprang dili kanije gang tungela son na itu tum karbi jutang mane karbi araje thelong kopi do werje phan isi claim ko na yima tulasi nilile ke thek buret kali monta nili tum ke claim mang tungila son ke thek tum long pen wan ra ke thek the tum long chipa choi non uwe kimi au we barem tum ke thek long pen non ke thek the uwe kimi tum han kape than mate tum chipa choi ra karbi jutang momuta tum jutang do wer nangji karbi putang te isia arje do bot lahelo karbi araje ku na hoka pirthe na hok ke do bunoi karbi raje bangke lahelo karbi ko lapse kabor ipon je asai sigideng kono pot nasi alangli central committee tum na pin kharateng alangli tum na kira bateng pen tiripia mai tum kira bateng pen se la ni tum masai ta
pichun pon je phansi nu tum bori pon la sipini asai bang kela son no ka chip jo choti ki chobe joge kan doji lake choti ki chobe joge kan bang ke ridong chingdi hachai kan la pen la limpum sokchon ke thom doji la pen karhi karje kan na dopo la pen lu no bang ke nitum pineng bang ke thom bet ken pon oso padok alun empu ke plan la pen bong ke plan la rong ker pen bangbar si empu ke plan bang ke nitum pipon lo la pen oso padok bang ke la ke swar lot na pen do la pen ason do pathu bang ke hambi batu la pen keng nongda na do lo asi kenapa kopi pisai sih dokter je kenapa bang kena bang ke kibu geleng bang ke kena bang ke cuhu kibu sini tum bipo okay asi pini uni asai an bang ke pinap si kenapa rata me pialong alhi sarpaman pen koma sinang citong dole je kena berata melong alhi sarpaman bang ke kaceng hon itu kaceng hon nai non kidowom meipu karbi cudang asong tiri piamai lang le sar sondro singkro lapen lang itu mari sang hodoji lapen itu mdak lokal mele digonto ghatwal ke haidoji lapen em sar doji art and culture ni surjorong farsar ke haidoji lapen dothoila tomo chapapa churo lagi hai ladak pisonat along dialong kai kita dak bang keng lum bang dudun kok kusikame karbia jutang awe sikame reng akar nang cipu akimang pen ladak Karbi Cultural Society atau cepatir pi ponsi bangsa asai kene nasional itu mapan kata berapa